Zeme ram ge, kum 1990 ge, herakiangna changbe runne mak ze, Hera gu sam tâtew ra, tingkum 1999 ge, kum 100 changbe mai ngi, 1992 ge kum 100 changbe ngi ge, souvenir keda gaibe, keda leine, chi ziegene, I Reverend Aideu ne, aipau souvenir ze, chunage depat nchi gai de lei. JCLB ze, di ze tie ze, duitat ze bam ra, Tingwang Hera ne, anui nteu, pe na peireige, peize ngnam gai lau. Amen. Tau lei kehibe, a gum ze anui tingkum 100 gu ngi ge anui wangchang ze, Hera zu tau nsam ra peyibe ngau lube ziegene, I chuna ka anui Jubilee tew ze bambe, ZCLB gu ze, Jubilee pakenabe di kau lei tingkum 100 gu ze. Chiziegene, Judame, Israelme tingkum 49 ze bam ze, pa ringeube kum â ne Jubilee sa lei. Chize Israelme kedei pelane ge, mekîme ze, nai kum â Jubilee tingkum lei ze, mi haî dage sampei chi ze, Jubilee ngi kangi lei, Yobel kacheube za, the festival of ram horns kacheu lei, kaune ke kamme pengi kacheu lei. Heuze anui Hera ne nggia bei ze anui zatme, anui zieme, tingkum 100 aize chang dibe Jubilee pakenabe tew de lei, chiziegene. Jubilee tingkum bai ze wang dai de lei, ZCLB hangge. Hera ka'nggiabe tingkum lei kacheube. Pe anui dei ge desiebe pei bam ra, hingnam bam ra, zai suigut aize pei bam ra hangge. I ne Judame tak tew ze, Israelme gu ngi da ze, aize, pau gu Jubilee concept a Israelme dane teiwang da ze, chine Judame tak tew ze, Jubilee tingkum lei, a ramme a zatme kang, nangnui sui le lau kacheube, nang gu Hera gu hingnam ze lu tau kam le lau kacheube, I ne Jubilee ge Israelme tâtewbe tak tew ze penui poni kai lu ze, I ne heuze chuna ka, mekim lu kai ra de lei. Chang lei be, I ne ze lu kai ra de lei. Zatme kang, zieme kang, aize Jubilee tingkum lei, Jubilee suigut zai Jubilee gu hingnam. Peize a ram a zatme da bam lau, anui zatme dage be teseibe bam lau. Amen.